Kanaan gam pen bawngnawi le khuaizu luanna cinapi, a gam sung taktak ah lah suang tam lua mahmah vetse, a koici dan hiam? Suang a tam mahmah hang a leitang hoih lo ding kici thei tuan lo hi. Suang pawlkhatte in ah suang tam mahmah i ciangah Pasian in ah Israel-te, mi khat in sihna tawh a kilawm mawhna khat peuh a bawl leh, a thu a kikhen ciangin ah, sih dan a kipiak teh ci ni. Suang tawh a den lupsakna pen suang tam lua mahmah i ci a, tua hang hi a ci zong om pong hi. Tua bel a cih pong uh bel hi sam in cin, ahi zong suang a tam cih bel, a zaten i hi a, a phual a, a muhiten i hi uh zongin ah a gen thu khat uh ahi hi. Ahi zong suang a tam hangin ah lei hoih lo ding kici thei tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh leitang a hoih nading a suang a kisam hi a, lo sungah, huan sungah suang teng khempeuh nawnkhia in ah leitang kia bek hi leh tua lei pen hoih zo mahmah tuan lo kawikawi hi. Suang pen ama kisapna a om hi. Ahi zong hih a Lai Siangtho ah bangci danin hong gen hiam cih tua en suk ding hi hang. A masa penpen in ah, tua Kanaan gam Pasian in ah a kamciam, a diakin ah, Abraham khang pana a kikamciam bel hi sam na ven. Ahi zong Israel-te tua Egypt gam pan hong paikhiat ma deuh uh Pasian in Mosi a sawl teh, tua Kanaan gam luah ding ci-a Mosi a sawl ciangin ah bang dan a hong gen hiam cih leh, Paikhiatna lian 3 a neu 8na, Pasian le Mosi a kihona, Pasian Mosi a sawlna, Mosi a utpak lohna cih teng en suk leng tua teng a kimu thei a, tua teng a bangci hiam cih leh tua Kanaan gam pen, gam hoih, tua ciangin ah gam a zai ci hi. Good and spacious ci maw, a hoih a zai. Tua kammal tegel tawh a khiatna kibang. Good and spacious a cih khit ciangin ah bawngnawi le khuaizu luanna ci-in ah, kammal nih a kizat hangin ah a khiatna kibang hi lel hi. Tua hi in ah leitang hoih tanzau, tua pen bawngnawi le khuaizu luanna. Bawngnawi cih ciangin ah leitang hoih ahih manin ganhingte nungta zihziah ding, ganhingte nek ding tampi om, ganhingte in ah, lono ne ding uh a, tua ciangin ah nawi tampipi, kisuk thei ding hi cih ahi zongin, tua ciangin ah, tanzau cih ciangin ah, khuaite bang a dingin ci leng amau, khuaizu a zon ciang vua tai tampipi a pai uh hi in ah, len cih takah a leng uh hi in, tua a lenna ding, a lenna ding vua mun tanzau a kisam. Tua hi ciangin ah, khuaizu a kingah theih ding mun tanzau kisam, mun tanzauna pana khuaite an zong thei in khuaizu, bawngnawi le khuaizu, lei hoih mun tanzau a nih a, a kibang dan a hong gen ahi hi. Tua hi in ah tua Kanaan gam pen a leitang hoih ding, tua ciangin ah mun tanzau ding, ganhingte hoih takah nungta thei ding, khuaite in ah hoih takah, an zong thei ding, khuaizu ngah thei ding ci mai ni. Tua ciangin ah a khuaite zong bel suang lak khawng a, bu tom cih zong tam peuhmah in tua bel a tuam ci ni. In, a tua teng, bawngnawi le khuaizu luanna cih ciangin ah mun hoih, mun tanzau cihna zong hi a, a tua bangah a mun hoih mun tanzauna, a lei hoihna, a thu a hong gen bek hi lo in ah, koi a kimu thei beh lai hiam cih leh tua Israel-te Mosi in ah beh khat pan khat ta cial in ah, ahih kei leh sawl in ah mi 12, Kanaan gam ensim dingin ah hong kuan uh hi. Tua hong kuanna vua hong kileh uh ciangun ah bang hong report uh hiam cih leh, a vekpi vua report uh kibang hi in ah, ahi hangin ah Joshua le Caleb in bel tua gamte va sim pah ding, lak pah ding gen uh, a dang 10 teng bel lungkia in ah, amau lungkiatna teng a gen uh teh, Israel mite, tui suak kei uh in lungkia in ah, tua kipan in ah gamlak vak hong kipan uh a, kum 30 le kum 8 sung bang gamlak ah hong vak uh, hong vakvai uh ahi hi. Tua hi in tua mi 10 ten koici bangin report hong pia uh hiam cih leh, Kanaan gam pen a hoih lua mahmah. A mite la gol thei lua mahmah in ah, a kulhte un van holh in, a mite uh zong gol thei lua mahmah in ci. Tua khit ciangin ah, tua mite in ah, mi nih ciangin ah, lenggah bawk khat zawng uh hi ci ve. Mi nih ciangin lenggah bawkbawk khat zawng cih pen thuneu het lo hi. A mite pen mi neu balbal cih bang hi lo in ah, a gol vive hi lai. Tua a golte in ah, bawngnawi ci, lenggah bawk khat zawng uh. Tua khit ciangin ah, Gamlak Vakna lian 23, lian 27 na kimu thei in. A banah en sukin a nung amah en lehang tua bawngnawi le khuaizu luanna gam a va en simte in ah hong gen uh ciangin mi nih in ah lenggah bawk khat zawng cih tuate, mangkawl singte zong nak limcit lua ci-in ah hong puak uh hi. Tua khitteh theite zong nak limcit lua ci-in ah pawlkhat a muh theih ding, mipite muh theih ding a hong tawi uh hi. Tua hi in ah hih gam pen a hoih takpi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tuhun ciangin a et kik uh teh, ahih kei leh tuma kum 100 lai bangin ci lehang Israel gam a kici, England te khutnuai pana a piak kik uh gam teng bang bel, a langval bang bel sehnel gam ci uh hi. In ahi zong tua sehnel gam lo sunsun teng ah bel na piang lua kisa, bangci zen uh hiam cih leh Europe teng khempeuh a dinga pakbel ci zen uh hi. Tua Israel gam pen in, Europe a pak a tamzaw pen Israel pana a kipua, a kizuak hi tuak hi. Tua hi in ah bawngnawi khawng mahmah zong tu tektek a, kei bang bawng le bawngnawi khawng uk ka hih cianga khat veivei en thei in ah, a bawng nam a kibang veve pen, Israel gamah tam, a bawngnawi tam kingah pen hi ci se uh hi. In gentehna hih bawng Kawlgamah a om ciangin ah ni khat a bawngnawi tawi khat a ngah khat, tua dan namte Switzerland a om leh tawi nga tawi guk bang ngah ci. Israel a om leh amau bangteng pia uh hiam thei lo, tawi sagih tawi giat bang ngah. In amau pen, amau kiang panin ah, bawngpi khat pana nawi tam a kingah pen dinga a bawl uh hi ci-in ah gen uh hi. In tua dan nengneng le gentehna tu tektek in ah zong sehnel gam pana alu khawng a piang dinga bawl se uh hi. Tui, minute bangzah hal maw hiam khat a tui a tak kiaukiau ding khawng a bawl uh in, sehnel gam hi ta leh, alu khawng a piang zihziah ding ci-a amau a tuamtuam a bawl in ah, tuate bel amau a pilna uh, a khonung pilna uh ci mai ni, tanglai limlim in Pasian in ah lei hoih a cih hi a, a mun khempeuh tua bangah a hoih pah zenzen kei phial zongin ah, a na cin theih nading munte a hoih mahmah dinga Pasian thupha piak hi a, Israel-te i lut ma pek a zong hoih cihtak a na hoih khin hi. Tua hi in, a leitang hoih ganhing piang, a leitang tanzau khuaizute piang cih bek hi loin, a diakdiakin ah, leitung bupi lunglutna gam, gam neu lua mahmah khat, yinan la piang kei, gas la piang kei, kham le ngunte la piang kei, suang manpha tuamtuamte la piang kei, ahi zong leitung mi khempeuh in ah a lunglutna mun uh gam neu mahmah khat hi in, ahi hang tua gam panin ah, a piangkhiatna pen, thuneu tuan peuhmah zenzen lo a, a lamdangpi takin ah na leitungah a puakkhiat uh, singgah tuamtuam ahi zongin, mehte mehgah tuamtuam ahi zongin, pak tuamtuam ahi zongin, cheese tuamtuam ahi zong, bawngnawi ahi zong, tampi tak zong a puakhia uh hi. Ahi zong hih dotna ah pai kik lehang, suang tampi tak om mah hi, ahi hang lei hoih lo tuan lo a, a lei pen Israel-te i kham dinga nuamtaka a ten theih nading uh Pasian thu a man nak vua le a leitang pana a piangte kham lo ding, gai zo lo ding ci-a Pasian in kamciam a piak hi. Lei hoih mah hi. Tua ciangin ah hoih behbeh dinga zong bawl thei lai uh hi cih tua gen nuam hi hang. Tua hi in, bawngnawi le khuaizu luanna cinapi suang tam hi mah hi. Bawngnawi le khuaizu luang cinin, a luang, leilakah a luang cih dan a gen hi lo, ahi pen a symbolism dan a zang hi in ah, gam hoih, gam tanzau cihna hi, cihna hi. Dotna tua teng tawh a dawng hi ni. Topan tan ciat ding a hisak ta hen.